To everybody else tuning in as well online, just so you know, right on top of the board over there, we are live, we are streaming worldwide. Introducing our team from Guam, number 11, Jose Ignacio. Number 27, Johnny. Number 0, Hector. Number 24, Alfonso. Number 97, Martin Robert. Also introducing number 15, Ken Rosso. Number 45, Ryan. Number 13, Ken Cusco. Number 21, Lawrence. Number 10, Jacob. Last but not least, number 3, Franco. Ladies and gentlemen, these are your two top teams going for the 9K winning pot. Shake hands, first five remain on the court, everybody else step off. Refereeing our championship game today, Director of Sport, Chuuk State Sports Recreation, Bobby Broadway. Chuuk State Sports Recreation Staff, Jonah Akabito. And our one and only FIBA certified or FIBA licensed referee in the FSM from the state of Pohnpei, Ramsey Joa. On the table, Sebastian, myself, my beautiful wife, thank you. Forgot the one and only, one and only. to the camera. Hey, Unlock 100, what happened? Switch your camera. Use other one. What's the other one? You know the other one? The blurred one? Yeah, you said it's blurred. Send us camera. We don't like this one. Send us. 26. 59-29. Seven. Push. Time out request on that. 59-29 in favor of Frederick. I don't know what kind of black magic that is. 2 minutes, 56 seconds. We have another foul call. Matt, number 13. Foul shot. That will go back to the line for two. 2 minutes and 30 seconds remaining. Matt, that's your fourth team foul. Warning for penalty. First foul is good. 1 minute, 58 seconds remaining. Went out of bounds by White. Stay black ball, black subs. Timeout, black. 1 minute, 30 seconds remaining. 59.5 seconds remaining. 45 seconds remaining. Ewe winning prize a pwan mino, pwe ren Touchwood a kan aninis ne donate-ino fan iten ewe winning prize. Ekieki, Idlemark, Busy Drive, Captain Mayday, iSolutions, Chuuk Market Hawaii, Truck Stop Hotel, Pwan ewe Chuukese Native Language Solution Organization. Sipwe kinisou chapur ren ami aninis me donations meinisin. A fokkun pwonueta ach ei uruon non pwapwa me kinamwe. Pwan fokkun mesei. Ngatangata fan iten pwe team seni Chuuk meinisin. Sipwe pwan uwei ach ennetin kinisou ngeni team Eteneki, ika Eteneki organization. Ren ewe registration fee, ren ewe uniforms, ufach ewe uniform meinisin, pun ir ra kisin amana. Tori ekkei trophies, medals, pwan ekkei ifa, pwe repwe fakkun unusan efaten me ren ekkei pwipwis seni Eteneki organization. Sipwe efisi Eteneki organization. Sisap pwan monuki ne esinna ekkewe teams me fokkun achocho ngeni ar repwe niwiniti fonuach Chuuk, pwe repwe pwan apwonueta me pwan apwapwai MSA kich, pwan pwisin niwiniti fonuer, pwe repwe pwan wato ar aninis ngeni pwisin fonuer Chuuk. Sipwe esinna ewe team seni Honolulu, Hawaii, ren Team Faichuk. Sipwe pwan esinna ewe aewin team seni Guam, ren Team Friends Over Everything, FOE. Sipwe pwan esinna ewe aruan team seni Guam, re pwan chechemeni ne play two games in a row, ren Team Micro Friends. Ach ennetin kinisou chapur ngenikemi ren ami pwisin organize-ini ami kana teams, pwisin kutta anen ami oupwe fundraise-ini me wewen kitikin, pwan imemi ami makkei, tori ami taraku, tori pwisin ami aninisin aion, fokkun kinisou chapur ren ami anisi Chuuk State's economy non ei week, ren ami tori pwisin fonuemi Chuuk. Non ewe itenap ami eteneki, nonnomuch, wesewesen ach feioch. Kinisou chapur, sipwe efisi meinisin ekkei teams. Sisap pwan monuki ne kinisou ngeni atun resin achocho, ach kewe pwisin team. Kinisou chapur ngeni meinisin chon Ettokaler, chon ach kewe team Chuuk, me kewe chon feito seni Tonga. Kinisou chapur and thank you guys. Pwan apasa kinisou ngeni pwan ach kewe chon aninis seni won chepe, ngeni ach kewe referees, me ika pwe epwe kan ach menemenepach, nge still learning to do our best. Ka pwan omusano tipisin, pwan omusano tipisin, nge ka pwan omusano won ach ei tournament. One more time, OFC ach ei tournament, it went well, very good. It's a We're gonna be presenting ach kei trophy. We came with the trophies, the T-shirt, the necklace for number one, number two, and number three. Sa men unusen kinisou ngeni pwan chon Chuuk pwisin, pwan ar aninis, pwan tipeeu ngeni ne anisikich ne pwan wanong sopwei ewe aninis. Came up with 1 grand, sa kinisou chon Chuuk pwisin, they came up with 8 grand. On top of it, it's 9,000 for the first place. MC! Sa pwan kinisou ngeni ewe Chuukese Native, ren pwan ar anisikich ren ewe second place and third place. They put up 700 and 500 for the third and second. Iwe, anonymous tip, a pwan sopweta 550. Okay, now we're gonna present number three. With the trophy and $500. Number three goes to team from Chuuk, Pwi Pwis. Sipwe wesewesen meinisin ekkei teams. Sipwe give them a big round of applause. Iwe, ren ewe mochen fat ewe MVP, itan Ryan X, i a pun fosun, ngang pun fosun. Omusano tipis, nupwen tingor, sipwe chok pwan ekis mosonosono. Upwe fakkun namanam tekia, ne chok pwan suki ei fansoun ngeni semach Kepina, ika epwe wor mefian, epwe chok fos, epwe chok wano ngeni noun kei serafo Chuuk meinisin. Kepina, omusano tipis ika kesap pwan nengeni, nge aiei om fansoun. Iwe, kinisou chapur ngeni representative team Futak, a pwan ngenikich ei mic. Mi pwan auchea ach sipwe pwan ekis poraus me asengesin ei mokutukut, ei purou fengen a fis ngeni serafo Chuuk non ei fansoun. Ach kinisou ngeni Kot ren emweni an ngenikich pochokun, pochokun aninis, me ngasangasen manau mi fang ngeni emon me emon kich, ach sipwe chufengen non ei fansoun. Ngang upwe tirou, pwan iten governor, Representative Tim Rita, me pwan Representative Raymond, tori nouwisin Chuuk meinisin mi nonnom iei non ei nenian ach ennetin fairo. Nge akkaewin ach fairo won meinisin ach kei teams, seni ekkewe mi tonong nukun tori ekkewe ra pwisin forata ekkewe team non fonuach Chuuk. Ach tirou won meinisin. Iwe, ese pwan wor met sipwe ani poraus mewin, a pwe chok pwe fan iten ach Chuuk State leadership, pwe ewe ach ennetin kinisou ngeni pwich kei, eteneki organization, re nonnom ren tong me netiper ngeni ei kukkun fansoun. Ikkei ach kei foun anean pwe epwe watteno unity nefinen noun serafo, esap chok non fonuach Chuuk, nge ekkewe mi mamarita ika nonnom won ekkewe fonuen nukun. Ach administration, iwe, ach itenap era mannen wisen esinna epwe fani tongei o pwan maroroi. Iwe iei mi pwa fan iten nouch kei serafo Chuuk, ami serafo Chuuk resap pepekinon ami mannen wisen, kich chon wisen esinna ngeni, kich chon wisen afanni ngeni, o kich meinisin sipwe tongei, sipwe pwara fengeni, maroroi ei unity kich mi anongonong won fan iten nouch serafo ikenai, nesor me pekinon. Iwe iei non ach kinisou, esap tongeni nea ren ei kukkun kich mi kuna ami play fengen, achocho ne play hard, ewe kinamwe, ewe tipei mi nonnom fengen nefinach. Ami oupwe ne pwan niwin ngeni ekkena fonuen nukun, ren ekkewe mi tonong nukun, ach kinisou ngenikemi ren ami sokkun Chuuk non ei fansoun. Pwan sasapata ewe fansoun, ami oupwe pwan mut sefan ngeni fonuach Chuuk, pwe Chuuk mi depend won ami. Iwe kinisou chapur ren ami watte ami tong, ami netipei ngeni fonuach Chuuk, ngeni serafo Chuuk. Sipwe tingor, sipwe pesei ami oua pwan wor ekkena fonuen nukun, pwan tumunochu ei pweipach, pwe sipwe ningeno ian en me ngang sia etto me ia. Chuuk ina nenien ach kewe neo, iwe sipwe sopwei ewe kinamwe, ewe tong, epwe pwan fengeni nefiner, pwe sipwe soposopono met en me ngang kich mi achocho ngeni fan iten nouch achengicheng aramas Chuuk, aramasen Chuuk, nge akkaewin ngeni fonuach Chuuk. Fokkun kinisou chapur ngenikemi. Congratulations ngeni meinisin kewe team. Congratulations ngeni ewe Faichuk team seni fonuach Hawaii ren ami oua win ngeni ei championship. Sipwe pwan sira. Ewe Ethnic Organization, fokkun kinisou chapur ngeni ai meinisin. Kinisou chapur, Kepina. Fokkun kinisou chapur. Iei pwan fen ika kan iei. Ika usap pwan, ua kan chechemeni me nom, ika pwe sipwe play. Sap ne kan ne kios kosuk. Ika pwe ese wor pun cheki, esap ina pwan aramas ra kamaramarau ngunun. Pwan aramas sa kan pwan ani chan me iei. Ika pwan fen, ika pwan iei usun. Sipwe play pwan kinamwe, seni nepoputan tori muchunon, pwan kinamwe. Ika sipwe pwan si, chu. Yeah, I agree. Ekkewe teams re to, ngang usap fokkun maket. Director, assistant coach, Fikiri, esap pwan tunguni, a me weires, ach sipwe kefin. Kefin ion me ion. Epwe tupuni Chuuk, o fokkun ani meinisin, angoch, non wisemi, non wisen ewe opposition play, o me fokkun angoch non. So I'm not gonna take away the excitement of that just yet. Sipwe ne fokkun ngenikemi oupwe ne pwan akkasoso, oupwe pwan ei me non office. Ika usap pwan neuwen asinei, a pwan pwata ngeni Simple Man's Edition. Nge sipwe pwan tingor, non ai upwe pwan su seni ei neni, non ai upwe pwan pwari, winneni kana series, winneni kana trophy. Sipwe tingor, ouse mochen chechemeni, pwe mei pwan wor ach assignment nesor non tekian. Mei pwan wor ach games, most especially micro games. Tumunu inisimi, pwan tumunu ochu ai pwan, pwe epwe porausoch nesoponon. Mei wor ia pwe ach sipwe churi, mwirin ei chufengen, ach sipwe chok pwan ekis emphasize ngeni won, non nesoponon ngeni tok pwan tongeni nitikich fan iten ach kana teams. And for now, congratulations. Enjoy the rest of the evening. Enjoy the success. Pun sakana, ousap pwan netipengau. Ami namba 4. Ami namba 4. Ousap pwan netipengau. Ami youngsters. Yeah. Last but not the least, mwen ach sipwe katou, ai nuku, sise pwan ekis menni ach sipwe uwei ei kapasen kinisou ngeni ach won campus, Chuuk High School, a host ngenikich, pwan ngenikich, sipwe aea ach sipwe tongeni awesi ach tournament. Chuuk High School, ach aninis ngenikemi, ousap tipis ika sap kan kawatte, ipuku chena, ngeni ifa, ami ei cash power. Kinisou chapur, Chuuk High School. Iwe, sipwe chiwen, congratulations, Chuuk. Let's have a good night. Safe travels when you go back, but I believe we have a party tomorrow. So if you can postpone your trip to Tuesday or Wednesday, stay back for the party tomorrow. That's for all the teams. Iwe, Referees and officials, please stay back. Referees and officials, please stay back. Thank you, guys. Thank you for your cooperation, viewers. Thank you very much. Shout out to our principal, Mr. K. Sana, Mr. Ismael Lucas, and his sister. Thank you.